super inicjatywa. Fajnie, że takie się rzeczy dzieją, kultura się rozwija. Publika dopisała. Byle więcej takich imprez. Dla nas to jest zajawka, każdy z nas lubi popatrzeć, jak ziomkowie śmigają na deskach. Sam śmigam na desce, dobrze wiem, o co chodzi w tych zawodach. W zeszłym roku startowałem, jak najbardziej popieram.